Сара Аслан Денвар Леуа-иԥа иҷкәын соуп, Аԥсны афырхаҵа, 1956 шықәса рзыҳәан аибашьраан Аԥсны аӷацәа анақәла, аԥсуа жәлар анкылоз дрыцгылан, аибашьра зегь деибашьны, аибашьраан дхәын, аибашьра далҵит. 2001 шықәса рзын Кәыдрытәи аиҩхаа еиҭахгьы аӷацәа анҳақәла, саншьеи иареи мышкы еицҭахеит. Аибашьра ашьҭахь саб атәылахьчара аминистрраҿ аус иуан, убрахьгьы даара џьабаа збахьаз уаҩын. Филологын, ашкол аҿгьы аус иуан. Са зынӡа смаҷын, аха аибашьра ашьҭахь иҩызцәа зныкымкәан дызцеибашьуаз аҩны иаалон, еидтәалон, убарҭ ахҭысқәагьы анеибырҳәоз даара ирацәан, аха ԥсуа ҭаацәак реиԥш ҳарҭ усҟак ҳхәыҷқәан, уахь ҳнарышьҭуамызт, избан акәзар, иаҳҳар рҭахымызгьы акәхап. Аха уи адагь данҭаха ашьҭахь, шықәсқәак еиԥмырҟьаӡакәан, иҩызцәа имшира аҽны есышықәса иааны, аҩны еидтәалон, иҭоурыхқәа еиҭарҳәон. Баслахәаа БМП ақырҭцәа ианрылаха, иԥжәан БМП. Иара убри дҭан, еиқәхаз даара имаҷҩуп, еиқәхаз иара дреиуан. Ихәра аибашьра ашьҭахьгьы даара акыр шықәса ахы инардыруан, избан акәзар, амш аҽеиҭанакуама, аҽакуама, даара ахьаа цәгьақәа иман. Данҭахаз са 10 шықәса схыҵуан, аха усҟак абас ибзиаӡанҵәҟьан дысгәалашәоит сҳәар, амц шәысжьоит, избан акәзар, аамҭа ду иусура ахь иахҭниҵон уахь. Егьыс аҩны ҳәа абас фрагментрала дысгәалашәоит, иара дышхәыҷыз иҩызцәа еиҭарҳәоит, аҩны афотосахьақәагьы ауп, ашьапыла ампыласра бзиа ибон, исгәалашәоит ашьапыла ампыл ҳшеицасуаз. Аҩны данааз аамҭаз, исгәалашәоит, ашәҟәы аԥхьара бзиа ибон, ашәҟәы данаԥхьоз, ҳбжьы ҳардууа ҳцәажәар, уи аҩыза аҭагылазаашьа ааӡам, ԥшьаала ҳхәмаруазаргьы, ԥшьаала ҳшааз. Ну, уажәы саб иҟазшьақәа ҳәара хәыҷык са исуалымзаргьы ҟалап, аха иҩызцәа шеиҭарҳәо ала, ахаан иҩыза дкажьны џьара ицоз иакәмызт, ахаан аӡәы ишьҭахь игылоз иакәмызт, ус еиҭарҳәоит. Октиабр мза 5 рзоуп ашкол аҿы ҳаан, иара ашкол ахь дааит мышқәак шыбжьаз. Уаҩы ирымҳәозшәа ныррак имазар ҟалап ҳәа, сан илеиҳәеит, абри сыхнымҳәыргьы иара аԥхьатәи ҳапрезидент ҳамҭас апистолет иҭахьан. Абри асеиф иҭоуп, ибдыруазааит, сыхнымҳәыргьы ауеит ҳәа, цәаныррак имазшәа. Аҽны дхалеит, саншьа Диноки Волк ҳәа, Гиви Шинкәба, Шьынқәба, уигьы дзымдыруа даара имаҷуп, уигьы аибашьраан даара аџьабаа ду ихигеит. Аҩыџьагьы, иара разведка дцеит саншьа. Саншьа данца сабгьы диццан, уа ақырҭцәа ракәу, ачеченец террористцәа ракәу, уажәы цқьа еилырганы аҳәара сцәыуадаҩуп, аха ирылашәан аҩыџьагь ҭахеит. Саншьа раԥхьа дыршьит, саб дхәын, рациала дырзасын, иреиҳәеит, са сбааӡоуп, схәуп ҳәа, уи схәуп аанагон, арахь шәмааин, зегь ҭахоит ҳәа. Убыс реиҳәеит, аҵыхәтәантәи иажәақәа убри акәын, ҩымчыбжь рыла саб иԥсыбаҩгьы рбеит, аԥхьа саншьа иԥсыбаҩгьы ааргеит. Аҽхәара иара ихаҭагь бзиа ибомызт, саргьы усҟак бзиа избом, аха даара силаҽхәартә дыҟоуп. Ҵара ахьысҵоз уама, аҽакоума, ауаа санрабадыруа, абри иԥа уоума ҳәа даара сгәы иахәоит, ауаа саԥхьа дандырҽхәо, уаб уиԥсахааит ҳәа ансарҳәо.